hópin. Lokka lokka hérna. Skerin er hér. Hvað séð? Það er upp á hlutin á háskerðingi. Ertu ekki að grínast? Vá! Sjáu þetta! Ísið!
Þetta er rosalegt. Svona annað eins hinum meginn af svona landslagi. Sjáum við okkur grænarík? Nei, hann er hann er, hann er falinn hann. Hann er niður í einmitt. Hvað er flott. Já. Já, ekki að reyna. Þetta er úr bláir hnúkur. Bláhnúkur er... Bláhnúkur. Ég veit ekki að við tindja. Skellingi. Og erum að fara í hina áttina. Skerin er hér. Mýrdalsjökull. Eyjafjallajökull og Tindfjallajökull. Laugafoss, göngulegin henni finna Hekla hér, Laugafell, Rauðufossafjall. Alltaf allar manni yfir frá.